It is particularly pleasing for me once again to welcome you in Greater Giyani Municipality as our guest, as we celebrate yet another milestone in the promotion and development of Xitsonga Music Awards. We say thank you for choosing us as your host. We are indeed honored this evening. Masagwadi lawa ma va kona hikokwalaho ko la ku hlayisa ndhavuko na ririmi leswi hi swi vula ku nseketelo wa n'wehe swa ha lava ku ya mahlweni ku xitichi xi kota ku kula ka xitichi swi vula mali loko mali yi ri koho swi vula ku masagwadi ya hina ma ta antswa. Occasions like these are the best reminders of why we do what we do. But thanks to stations like Munghana Lonene FM, who constantly remind us of our reason to exist as the SABC and the broadcasting industry at large in South Africa. What an honor and what a joy for us as a district municipality to be with you in this fascinating journey of admiring talents, knowledge, hard work, dedication and celebration of excellence in Xitsonga music. Khensa ngopfu swinene sagwadi leri namuntlha swilo hinkwaswo swi hlamulekile inkomu. Ni khesi a ni nga thembi ni nga xikomi se ni to za ni ya kuma mudende na ha tirha phela no va xikhalabyanyi xo tlhariha ehe hambi ni nga dyondza ni to na khavetela tikhompyuta ni mengela tinghoma na sweswi hi swona ni khesi ngopfu. You've made my day. You've made, I don't know how to express myself. Kwa abashona ndi akuba mini honora while I still breathe. Mono hefemula mingu honora and celebrate her life. Thank you once again. And then khensa ngopfu ku kuma ku vanhu loko ni yimbeleli hi Xitsonga va fikile va nga swi appreciate a ni nga swi lavelelangi ku swi nga fika laha swi nga kula ku fika laha a swi vula ku ri na award leyiwani ni vhela ni nyika ya mukhegulu ya mhani hi vona va humaka ka Baloyi. Thank you na khensa. Ni vanghani lomu Giyana eka Munghana Lonene a nga ni hlanganisa ni hinkwenu a ndzi nga swi tivi since ni maxaka lomu Giyana ndzi beleni mavoko se inaka a le ntaka hi kona leyi a va kholwanga swa ku ndzi nga ta kuma a xihiwa xa vafana lexi ku tlula a gede leyi va tiva ku tlula gede ku baleka ni ku famba daya swibejana